nta munsi n'umwe w'ijana utari mu bitekerezo byanje uwambereye igitutu izuba ry'akavu. Hello my people, hello everyone. So uno munsi rero uko mubibona turi mu kazi ka minsi yose, kazi kaba katatworoheye. Uno munsi twumvise yuko bari icyamamare cyaje gufatira fanta ngaha, icyamamare Lolix nkuko mubizi ni Murundi asanzwe akorera umuziki ngaha mu Rwanda. So reka tubaze bro bitesema. Salama G. Bimeze neza Cyane fresh. Hari umuntu batubwiye yuko bayinjiriye ngaha mu Jamaica Lolix. Wowe muzi se? Lolix wa mustari. Yeah. Bana mu murabe arimo ngaha indani anciye ko bunyene. Wow, okay, nkuko muvyumvise ni wa mustari Lolix tugiye kumugwa gitumo ane. Yo bari reka tugende buke buke tujane na cameraman. Tugende turabe iki cyamamare twiganirize turondere amakuru twumva ngo hari izari karekorana cyane na ele reka turebe. Okay, yeah. Yeah, okay, nkuko mubibona araje ameze neza. Lolix my bro. Vipi? Yeah, I'm sorry kabisa ndano hagaze neza. Yeah man. Okay. Ariko se bimeze bitese? Fresh sana. Okay, twivuje yuko utuganiriza kuko twumvise yo kuri ngaha sinzi umuntu tubajije atubwira yo kuri ngaha. Twari tuje rero kugira duha amakuru y'umuziki mwino minsi bimeze gutese bro. Ese nitukubangamiye? Oya nta kibazo bavyemewe nk'abanyamakuru nk'abahanzi twa duhari kwera mwebwe. Nta kibazo twaganira na Okay, reka dushike aho twicara kugira komeza tubwire byinshi. Lolix gwagwana. Wagwana man. Yeah man. Yeah, Lolix. Yes. Nkuko vyama turi mu kazi ka minsi yose, mu kazi kandi gatuma abahanzi batera imbere bacagiye dutuma ibikorwa by'abahanzi bimenyekana cyane, niko kazi ka minsi yose tuba turimo. So Lolix wakwibwira abakunzi bawe kuko abo benshi bagweruka kera, abo benshi muri kumwe, ariko Lolix muno mwanya ninde? Banje kubasuhuza ariko badukurikirana. Ya muranzi cyane urabizi. Nitwa Lolix batazira gwagwan. Ya benshi baranzi bari kunkurikirana 5 kuri 5. Bari gukurikirana indirimbo zanjye buri kanya. Ya niyo mpamvu akanya neme kuza mbeganiza n'abafana, mbegana n'abanyamakuru. Ya nkabanda dushime sana. Yaba. Wow, gwagwana. So Lolix ariko uratunyoteje. Ubundi abafanzi baba bakeneye acapella ya ndirimbo nyene bakunda, sivyo? Kambanze ngwa kantu man. Soma bro, soma. Ubundi kugira umuntu akore kapera nuko abanza ko kuraba ko umuhogo umeze neza nyene. Ega abafana barabizi kugira bakorera ikintu bakomeze kuryoherwa n'ibyo bikurakora, nuko babumva ko ubaririmba neza bakaryoherwa. Sivyo? Alright? Yes. Kambanze ndabe ko man. Wow, dukomeza kwabwira yuko ari Max Media TV. Mugende mukande subscribe hanyuma murabe ibikorwa byanyu, ibikorwa tuba buri munsi, ibikorwa tukomeza gushiramo innovation ko bwije. So Lolix soma usubire bro, hanyuma uze udukubite acapella.
Yeah, right. Ya nkuko mubizi nitwa Lolix ya benshi baranzi aka kanya nabaka pela y'indirimbo zanjye musanzwe mumenyereye nka My Love. Nta munsi n'umwe wicana utari mu bitekerezo byanje uwambereye igitutu izuba ry'akavu umbera umutaka umuvura yarusama. Let me see, oh oh oh, let me dance. Hariho benshi bifuje kuja mu kibanza canje yamara n'amahirwe bagize mu rukundo nyaga ni wewe waruhaye. Yeah man. Wow. Yeah man. Okay, so musubire bro. So Lolix mu muziki ndirimbo zitandukanye harimo mwiyo aje kutubwira ariko watubwira izindi. Yeah. Nafise indirimbo nyinshi uzikene wazisanga kuri channel ya YouTube. Yeah, channel ya YouTube ni Lolix Gwagwana. Yeah, ni L ndende O L ndende E X ama Gwagwana. L ntoye we A L ntoye we A N A, right? Tuzisangako. Yeah. Fise zawadi yangu akaba turabacanga akaba My Love Weekend ya mabavu n'izindi. Wow, turabacanga weekend hakaba na zawadi. Okay, zawadi yako mwakoranye na wow, zawadi mwakoranye na haya ni full stop. So okay, mukomeza mukurikirane cyane kuri YouTube yiwe yitwa Lolix Gwagwana. So Gwagwana watanga umuziki ryari imana ko mbona ukiri mu cyane. Muziki ya nautanguye kera kandi ndacyakora. Alright, muziki nautanguye ya 2013 nza gukora indirimbo ya mbere ndayikoreye kwa Amil Pro y'Ubujumbura kwa MA. Ya hama nza gukurikiza izindi nza kuja mu Rwanda. Zindi nazikora muri za Touch Record kwa producer benshi bazwi cyane nk'aba FDX bagiye bakora abarimvyi benshi no mu Rwanda bagiye bazamuka. Ya ndetse nifise nandi ma project menshi sana. Okay, ayo ma project ntuyavugeho, hari ico tuza kukubaza kijanye na project shasha uriko urakora. So Lolix, ubundi tumenyereye yuko umuziki uba ugoye mu gihe uriko urawukora uri wenyene, ese waba ufite management? Muziki nyimbo ushaze gukora umuziki cyane suka ukunda bisaba kuba muri wewe nyene. Nawe uri kurandaba cyangwa se uri kuranyumva niba uri umuhanzi cyangwa se uri n'umuntu ushaka kuririmba cyangwa se uri n'umufana ukabasha kuririmba, numva ushaka kuririmba ntuzukore ngo kubera management ahubwo uzokore kubera wowe nyene. Aka kanya ndi gukoresha imbaraga zanjye nta management ndabona ariko ameno ironka ya je wari byiza cyane nabyakira sana naipenda sana ariko muri aka kanya ntaraboneka ariko I'm sure ko one day azoboneka. Gusa nuko ndi gukora kandi ndi gukora imbaraga cyane. Yeah, one day nzomubona kandi cyane gose. Okay. Yeah, Lolix akomeza kuba yifite ikizere kandi n'umuhungu akiri mutoya, n'umuhungu ubona yuko afite creativity, n'umuhungu ubona yuko afite kazoza, kandi twongera tubabwira yuko kuboba akeneye ibihangano bishasha, kuboba akeneye amaraso mashasha, Lolix arahari, akeneye management kuko nawe ngo arashaka gukora byinshi kandi bikomeye. Lolix, so mwino misi ko tutariko turakubona, turumva ibikorwa byawe kandi bimeze neza, ariko nturiko turakubona kuri field, bimeze gute? Uburi hehe? Uba uri gukora iki? N'abafana bari korandaba nimurambirwe cyangwa se bari kunyumva. Umuziki birasa kuwutegura, wamara kuwutegura ukawuprepara neza
nagaru gushoka ngo nakomboje ngo nage muri studio ngo reka ngo shire hanze oya ahubwo urabanza ukaraba eske uyu muziki wujuje ubuziranenge, eske uyu muziki ukuje byose, eske umuziki nuje hanze bazokunda se message ku bantu ya muri no minsi mpamvu nako ndaboneka ama project menshi ndiko ndategura ya ari gutuma ntari kuboneka ariko vuba cyane wow Lolix okay urakoze cyane ariko ino minsi buhagaze neza, buhagaze ucanga cha danje ebana kefi fime bling so ariko ndibaza mwino minsi ufite akazi ka danje man ebana byatari ufite akazi sana ya tanegeza ugakora bazobibona impamvu ntaboneka impamvu nari busy bagiye kwibona. Okay dukomeza kwaga yuko iyi ari Max Media TV yahuye n'umuhanzi Lolix Gwagwana. So Gwagwana ariko se watubwiye ngo Gwagwana niryo zina ryawe koko cyane litazirana ngo ni Gwagwana yama abanye n'ucyumva nizo feelings ziri muri Gwagwana umva kari uburyohe ibaze nk'izo feelings ziri muri Gwagwana wowe uzumvise umva wareka kuvuga Gwagwana Gwagwana yama Gwagwana okay nuko mubizi tuba twabarondeye abahanzi batandukanye no munsi turi kumwe na Lolix Gwagwana. So Gwagwana rero ni naryo zina giwe lirimba cyane ala vibra aba shaka kumenya byinshi byariye kuri we mwagenda kuri YouTube yiwe kuri Lolix Gwagwana hanyuma mukaraba ibihangano byiwe maze ababikunze mugashiraho comment mugashiraho like kandi mukanabisharinga kuko n'umuhungu yipfuza kugera kure cyane hashoboka. So Gwagwana reka tuje kuri za project wari kutubwira. So project shasha waba ufite mwino misi bihagaze gute man? All right, project fise nagarimwe gusa nagarimwe bo reka nce ku mayange sinabashaka kuzivuga zose, nce ku mayange duke ibindi zagenda bitangazamakuru bazagenda bibona ya mfise indirimbo shashi igiye gusohoka vuba, indirimbo ikaba iriko irakorerwa muri country record kwa element producer mwiza cyane ashoboye ndetse mu producer azi gukora cyane ya indirimbo iri gukorerwamo vuba cyane ndabitangaza irajya hanze. Nongera asaba abantu mugihe bakitegera iyo ndirimbo baba bajya kuri channel ya Lolix bakora subscribe comment share ya mugihe bakirindi iyo ndirimbo. Nongera ndababwira gukomeza urukundo hagati yabo, nongera gushigikira umuziki n'icyashi nyarwanda kugira umuziki ukomeze gusonga mbere. Okay, namba tari banga ibihangano byawe uri kurakorera kwa ere no kuvuga project yawe iri kirakorerwa kwa ere yaba yitwa ngo iki? Indirimbo igiye gusohoka bayitwa Ikigwa, indirimbo yitwa Ikigwa vuba cyane murayibona. Okay, uratubwira ngo vuba cyane ariko wa precisa umunsi yaba iyo ndirimbo igiye kuri YouTube yawe? Oya simbashe kuvuga uwo munsi simbashije kuvuga uwo munsi ariko uko muziki umunsi ushobora kuba ufite projet wamara kuyitegura ukabona ko ejo ushobora kuyishyira hanze ariko wagenda kure ugasanga amatara yacitse muri studio cyangwa se ugasanga producer nyene kwiranza yagize akabazo. Yumva ico gihe mbabwiye umunsi n'itariki usanga wa munsi nibikunze abafana ndabazi leta mujye umuhari rero simbashije kubivuga emma mwihanganye gusa iconze cyo nuko sometime ushobora kubikora. Okay Gwagwana, so watubwiye ku project zawe zaharangiye hariho project wigeze gukora iyo bita weekend
bro waha akapela abafanzi bawe koko kuko baba bakeneye yuko bakumva na ryaje ryawe wenyine ata instrumental irimo soma hanyuma duhe akapela kabisa urabizi ubundi ngo ni G index iyo umuntu amaze kunywa ku ka G urabyumva man bari bimeze neza cyane ubundi kano gakora byose man uhita wamamaza usanga baje kiraka cyo kwamamaza sikuvuga ngo kwamamaza ahubwo nuko gusa nyene ndabizi ko ibintu bimeze fresh indirimbo yitwa Weekend nayo ikinawesa kuri YouTube uyu munsi ndanabyaryoshye Weekend uyu munsi ndanabyashushe umwe wese ndabona ntuwiwe amatara acitse turacana ni uyu munsi ndanabyaryoshye uyu munsi ndanabyashushe umwe wese ndabona ntuwiwe amatara acitse turacana uyu munsi ndabona byamaze kuba high ndabona abajama twese sawa bikinjira high ndabona lyrics ndabona Emery sometime man uyu munsi ndabona byaryoshye Weekend man ndabona yes ndabona na lyrics twese kuri high uyu munsi wa Weekend ntimutinye kucufata unaba baby bile kwenye humu nta kibazo ndabona Samantha ndabona na Quincha ndabona Shani Queen ndetse na Norris umunsi wa Weekend umwe wese nuwiwe ni washaka wiyongeri wanje ntakiwe uyu munsi no gukesha ngi wacu nta na kimwe fatali ke nagafana nakaji wisomere wow oya kugwego okay Lolix uranyemeje man uranyemeje bro okay ariko ntabwo nyemeje no munsi igihe cyose wamubikora igihe cyose turazi ibikorwa byawe biravibra birameze neza so ariko kuva uvuye i Burundi aha waba umaze gukora indirimbo zingahe cyane korabo no mu Rwanda maze gukora indirimbo zishikira muri zine abanesikorana mu mujyi wa Kigali ndetse n'indirimbo nuvuga ko ziko zirakundwa cyane ziko zirazamuka fresh ziko zirumvikana cyane nko ku maradiyo agize igihugu cy'u Rwanda nongera kubisabira ku bantu bakunda umuziki bakomeze kudushigikira noneho umwe wese aherereye zibashe kumugeraho kaba amaze gukora featuring umwe ariko after yo gushira hanze iyo ndirimbo shasha nabwiye ayindi project zababwira wow okay ya featuring bizari ibintu biryoshye sana wow okay ntaco aho hantu turashika so Lolix wambaye shenete nziza cyane abishimira Imana wow namba tari wangiye shenete yaguzwa ngahe bro kambigira ibanga wow okay ndana wambaye isaha wambaye impeta nyinshi bling so okay ntawo kwirwa kuvuga nibaza kubona ikiganiro barabona ukuntu Lolix gwagwana yambaye ibirombe kabisa yambaye ibirombe so Lolix niye collabo yawe y'indoto man collabo simbashe kwivuga muri aka kanya kubera umuntu aravuka agapfa umuntu aramutse ashima Imana bashaka kubitangaza ntarabona ko hageze ushaka kubikora ukacusanga umuntu arapfuye so nuwe muhanzi nga mu Rwanda ushobora gufataho nk'icitegererezo mu Rwanda abanzi bo mu Rwanda abanzi bakora cyane ndabakunda bose baritanga pe ariko ushobora kuvuga ati the best one numva nemera kandi akanyemeza ati n'umuhanzi uyu ninde yoba kuri ku mutima yoba akwemeza nawe I know ariko bose ndabemera ntabwo navuga ngo nakaranyemeza ahubwo bose barakora pe baritanga man barakora bose ndabakunda kabisa ndakunda indirimbo zabo
nkuko nanjye bakunda izanjye. ama ubwo nyene uradupfunyikiye udukubitiye mu gafuka. So iyo wumvise abaririmbyi mwa bino bihe bariko barasinya ama contract akomeye kuri wowe wumva uvyumva gute? Contract. Bon, nakarusho ni ibintu byiza cyane. Bibonye umuhanzi ateye intambwe yaba ari ibintu byiza cyane. Ndamushigikira nkavuga ati ya respect. Burya contract n'ikindi kintu kiri mu kintu gituma ya umuhanzi akomeza kwagura cyangwa se kwagura industry ya music akayigeza kure, ya agatuma umuziki ukomeza kwaguka. Ya umva ikintu kiri contraire ni ikintu kirakarusho ko tonnya dusaba nk'abantu nyene bagije gusinya amakontra ya biteho ku bahanzi, biteho ku bahanzi none bayasinye bien ya n'abandi. Okay, turi kumwe na Max Media, turi kumwe n'umuhanzi Lolix Gwagwan. So nkuko muri ko muramwumva, umusore yagutse mu mutwe, umusore afite ivyiyumviro byinshi kandi bigaragara yuko hari aho yifuza kugeza umuziki wiwe n'umuziki muri rusangi. Hanyuma tukaba tubibutsa kugenda mugakora subscribe kuri Max Media TV, mukagenda mukaraba n'indirimbo ziwe kuri Lolix Gwagwan, kurikirana ibihangano byiwe maze mukakomeza kumufata mu mugongo kuko murumva ntararonka management kandi ibikorwa byo arabishoboye. So Lolix, turiko turagana ku musozo w'ikiganiro. Wewe kubwawe uno munsi itangazamakuru muri industry ya muzika urifata gute? Itangazamakuru muri industry ya music ya ndaya respect kubera muziki turawukora ariko babisaba habe hari abamenyesha makuru ko abamenyesha makuru no promoting umuziki. Niyo mpamvu abamenyesha makuru batahabaye nundi bikorwa byacu n'ibyagera kure. Niyo mpamvu tuba peace and love n'abantu beza cyane ahubwo bashiremo imbaraga kumirezaho noneho bakomeze kumenyekanisha ya ni bamwe mu mbaraga z'umuziki batumenyekana. Ya niyo mpamvu ndabaha respect. Ya man. Okay, Lolix, tugana ku musozo nkuko twabivuze, ubundi uvuga indimi zingahe? Ya indimi mvuga ni zitatu. Ni uruhe rurimi rukugora kurusha izindi? Mu ndimi izo zitatu chance mu zindi ndimi nyinshi? No. Ako nigishimwa ndakivuga. Wow. Zibaye zine. Wagwan. Okay. Ni uruhe rurimi rukugora kuvuga kurusha izindi ndimi zose? Ya, igishimwa kama kanu njingi nyanga unanjingi we. Okay, dukomeje kubashimira abakunzi ba Max Media TV. Abakunzi ba Max Media TV se ubabwiye iki? Wababwira iki? Abakunzi ba Max Media TV. Max Media TV. Kino nababwira n'ukuri bakomeze kushigikira Max Media TV. Bakomeze kushigikira noneho ikurana imbaraga nyinshi. Noneho bakomeze kuyifollowinga sana kugire aho bukera naho ituzaniye Chris Brown kuri television, aho bukera ituzaniye aba Wizkid. Ya umva ni ibintu biba byiza cyane kuko itangazamakuru ikomeza kwagezaho ibintu biri hit bigezweho nk'akarorero nkanje. Ya man. Yeah. Ubwo ibikurikira murabyumva bashiremo imbaraga cyane abakunzi bayo. Noneho bakomeza ku supporting. Yeah. Wow, okay. Nk'umuhanzi turakeneye acapella kandi uririmba Max Media TV. Ya muri kakaje kawe muri za vibration zawe ebana ubikore neza ukaririmbire abafana.
Bo naririmbye R&B kwa Jane man yarampenze gifite talent ndakora style zose kana ngenda batele hip hop rap yeah man nani bagiye man nani bagiye hatari yo Young this is in the lyrics aka what run yeah man yeah maisha ni bora mimi nabijua tropika mistari tupate mshamba nzuri vinikataa tunagenda kuna kule hakuna kucha kuna kuchana tunatumika usiku na mchana jashmeni toka ngomamba mekata vitu vinakuja vinatuacha tunapata magari fikiria kesta kuwa vinatuacha tunaona wajenga magorofa tunajiwaza walitafanya tena kama tu wengine tunajiwaza ngo tulichoambiwa yakati hii familia pitiki tena haijali tutatumikaje tutaishi maisha gani tutaenda kwenye misako kila siku kila mwaka yo kila siku kila mwaka jama ni wacha bwana let's wagwana okay urakoze cyane turagushimiye ukomeza tubabwira yuko ari Max Media TV iri kumwe na Lolix Gwagwana mugende mukore subscribe mukore share mukore na like comment kugira dukomeza tumenye ivyo muri ko mukenera mwino misi so reka tubashimire tuvuga ati ciao ciao